Nĩ saa 1 na nĩ wa wĩoo, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makwa Kilonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athii mayo. President William Ruto nĩwatwaĩĩsye kĩkalo na asungi ma kĩmbene mainyiva 5,000 vomanĩ nene ya mũsumbĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kĩkalo kĩla kĩwetwa takyo kya mbee kya mũthemba ta ũyũ kũtwaĩw'a katĩkatĩ wa President wĩ kĩvĩlanĩ na asungi aya ma kĩmbene kuma nthĩ ya Kenya yoosa wĩyathi. Nĩ kĩkalo kĩla kĩetete vamwe asungi kuma makambuninĩ kĩvathũkanganyo ma kĩmbene ala mekonasya na maũndũ ma ũsungi, syama sya athũkũmi mevo, makundi ala mathũkũmanaa na mĩvĩa ĩno kuma isionĩ kĩvathũkanganyo sya nthĩ ĩno ya Kenya. Amwe katĩ wa maũndũ ala maneenanĩw'a nĩ vamwe na kwaĩlw'a kwa mĩsaala ya asungi aya, kwaĩlw'a kwa mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa, kwĩvo kũseũvw'a kwa ĩmwe ya mĩao ya kũlũlũmĩlĩĩlya ũthũkũmi wa asungi aya vaa Kenya. Sheria ya taifa letu la Kenya inasema ni kinyume na ni unyama mtu kulipwa chini ya minimum wage. The Ministry of Labour is represented. We must work collaboratively and that is not negotiable. Kwa hivyo, kampuni za private security, mimi niko tayari kuketi chini na nyinyi ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kama mko na changamoto tuwasaidie, lakini hawa watu muwalipe pesa zao. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkwĩkwatĩw'a kũtangaasa matambya kĩvathũkanganyo ala malengete kwaĩlya ũthũkũmi wa asungi ma kĩmbene ala nĩ mavata na maelesya maũndũ ma ũsesei vaa Kenya. Should not lose a lifetime of savings because a child, spouse, or parent falls ill. Through the Social Health Authority, we are building a healthcare system in which treatment is determined by need rather than income. Nyinyi mnaelewa leo kila mmoja wetu hapa kwa kisheria ya gharama ya matibabu, na tumesema hivi, wewe ambaye ni mwananchi mdogo utalipa shilingi 660 kila mwezi, na bili ya hospitali hata ikikuja shilingi milioni 1, serikali ya Kenya italipa bili yako ya hospitali. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta ndaĩ kũlela kĩthitonĩ kya kũvithwa ũthũku w'onthe ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza maũndũnĩ makonetye ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa mali ya mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aineena, Gachagua nĩwaweta ethĩĩtwe aikwata maũvoo kuma kwĩ athũkũmi ma silikalĩ ala methĩĩtwe maimũtavya ũw'o kũkonia ũthũkũmi mũthũku ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa oyu. Gachagua aneena kĩĩ kavindanĩ kala watwaĩĩsye kĩkalo kya vamwe na ambunge masũvũkĩa ũmbano wa kĩsiasa ũla watwaiwe kũya mũsyĩ kwake wa Munyoro, kaũndĩnĩ ya Nyeri, vala waendeea na kũtũla mũtĩ mĩvĩa kana mũvĩa wa silikalĩ wa nthama na ũthũkũmi wa mwene nthĩ, aiweta ta ũkosete syĩndũ sya vata sya kũtumbĩthya passport, thĩna ũla umanĩtwe na kũkosekana kwa ilovia sya kũtwaĩĩsya ũthũkũmi ũsu wĩ mwanya wa mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Patriotic Kenyans, and they have realized that Riggy G is a truthful man. Akipewa information, anaitoa vile inatakikana. And I don't use that information to extort money from anybody. So, rais, ukitaka nisipate neno, kwanza chunga watu yako karibu na wewe. Kama hii ya mawatchmen leo, patia askari yako kidogo. Sasa watu ya immigration wamenitafuta, wameniambia, "Riggy G, for 4 months there is not a single passport book ya kupatia Wakenya." I want to ask the press to go there and see. There are no passport books. Twĩ matukũnĩ 21 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ mũvĩtu wa 2024, ĩla mũnini wa president wa oyu Kithure Kindiki waĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei nĩwavikĩte mbee wa nzama ya mbunge kũsũngĩa makũlyo kũkonĩa kũselew'a kwa kũtumbĩthw'a kwa passport, vala wawetie silikalĩ nĩminĩte kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ wa Kenya nĩwakwata passport nthĩnĩ wa ilungu ya mĩthenya 3 amina kũmyusũsya, ũndũ ũla silikalĩ ĩtaaĩsa kwĩanĩsya kũvikĩĩa o na ũmũnthĩ. When I assumed office, passport was a crisis like no other. Kenyans were waiting for a year, 6 months, 3 months, 8 months. They were bribing, they had to bribe to get passports. We had no printers, and so forth and so on. Today, we have not only paid the pending bills to the suppliers, we have enough printing equipment for personalization of passports. We have even upscaled our system, that is the ICT system, and we have cleared the backlog from 784,000 when it was at the highest, And today, there is no backlog. We are issuing passports within 7 days, starting 1st of August, today. That was our deadline. We complied with that deadline 4 weeks ago, at the beginning of July. Our next deadline is therefore to bring the passport waiting period to 3 days by 1st of November this year. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ũsu nĩ ũneeni wake Kithure Kindiki, ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ wa Kenya, ũla waumĩtye matukũ 21 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ mũvĩtu wa 2024. Kũkosekana kwa mathangũ ma vata kana mavuku ma vata ma kũtumbĩthya passport nthĩnĩ wa ovisi wa nthama kana mũvĩa wa nthama vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ wonany'o wa kũmũvata mwene nthĩ haki yake ya kwĩkwatĩa passport ĩsu, ũla nĩ ũvalũku mũnene wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kuma mwambĩĩo mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Na nĩ mwĩthukĩĩsya, nĩendee na ũkũsalukĩlya itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM saa 1 wa wĩoo ũla watilĩka ndatĩka 8. Ndiũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tũitiana na maũvoo asu nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba maneene na wasya ũmwe kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũsumbĩka nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027, aiweta mbaĩ ya Mũkamba yĩ na ĩvuso ĩseo kũkwatana na mbaĩ ii ingĩ sya nthĩ ĩno ya Kenya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya kumana na ũtongoi mũthũku ũla umanĩtwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Maingi nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnengane maeema kwa ikundi nthĩnĩ wa ward ya Kĩlĩmĩ, Ngavana Mutula nĩwavũthĩĩsye vanene atongoi ala menthĩĩtwe maikwata mbau silikalĩ kuma kauntinĩ ya Makueni, aimaweta ta matenthĩĩtwe na wendi mũseo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Makueni. Ethwa kana nĩwalea na Kaloki, o na Satani akoka amũlea ũũ. Mũndũ ũsu nĩmwĩsĩ, na amũkũlya makũlyo ĩla wavange ũkũsikata kotinĩ. We, ona embwa tiye mũndũ ũsu twĩmũtia kaunti, aiwezekana. Na mũndũ ũya anaĩ mũingo myaka 4, atw'ĩka gavana, akamũetee asũngũ. Nyina aĩw'o. Andũ ala me sivitalĩ ĩno ma M-Pesa Foundation na asũngũ, no ũmanye sivitalĩ ti yo yoka. Nĩtũnaminie Sultani, andũ ala muona maiweta Kalonzo. Ve mũndũ nĩneew'ie ayasya metie Wiper ya namanya mũndũ nĩwakwatwa nĩ ndũũka. Kaloki, by the way, ndũkakengwe kana ndesĩ nũkũvalũka. Nĩwĩsĩ, ala maendaa mosaa nzukũ makatwaa kũya. Manosie nzukũ kwenyu, matwaa kũya. Meethĩa we mũndũ ũũ ona kĩvĩla kya ũkanga ndinakwata. Nĩkyo kĩtumi makwatie kyũa. Oo, nĩtũũmina Wiper. Oo, Kalonzo neekie ata? Kalonzo nũkomanie na Mũsumbĩ Ruto. Mavosya taa, masye nĩtũvoisye taa nĩ kana Kalonzo aende State House. O w'o. Ngavana Mutula o ta ũu nĩwaweta ta atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte. Ĩndĩ yonthe nĩyaumie nthĩ, na yoonie mavĩndũka ĩtina na mbee ũtee, meethĩa mũndũ ũla ũte ndono ũtaaosa kalamu ka mũndũ. Nĩwetea mbesa sya mbunge, andũ manengawa ikwate lĩu. Kalonzo ndaawetewa syĩndũ sya lĩu, na nĩkyo kĩtumi nthĩ ĩno ĩkwenda mũndũ wa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na tũimwĩtĩsya kula nenyu. Amũyoveka vyũ kũle, mwĩkalĩkani mwa Olkalou, mwĩketĩwe kũvĩndũka, andũ ma matindĩko. Paa vai Kasongo vaa, paa vai Yuda. Nĩ kenda wĩthĩe nake twamũtwaa Kajiado kana Kisumu, ena vinya, nĩw'a tũyĩkwa ĩsavu, na nĩona nĩ mũtavya Akamba, nũndũ Akamba kũtw'ĩka twĩvikĩte milioni 4, no ũvũngũ. Ĩsavu ya Kenya yĩasya Mũkamba nĩwe mbaĩ ya katano Kenya. Wacha tuwaambie kwa kauli moja wasikie vizuri. Hiyo kishindo wanasikia inaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mchana ama usiku, tutasimamisha Kalonzo Musyoka ili tukomboe Kenya. Na si tafadhali. Kwa hivyo hiyo pesa kidogo mnaleta huku, hata kama kulikuwa kuna moja imepotea, hiyo 200 tutakula na shauri yenu. Because huku Makueni na Ukambani hakuna kura zenyu. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel. Mwangangi. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, twelekele kaũndĩnĩ ya Kitui, vala kũĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na ũnyuvani mũnini kaũndĩnĩ ĩsu ya Kitui nthĩnĩ wa kĩvĩla kya MCA wa woti ya Mĩgwani, ĩla ĩ kĩlĩnĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ĩsu ya Kitui, vala ũu nĩ ĩtina wa ũla eĩ MCA wa woti ĩsu ya Kitui, Addison Mwaluke, kũtia wĩa ũsu na kũĩthw'a kĩthitũ kwosa mwanya wa kaalanĩ wa mbunge ya kaũndĩ ĩsu ya Kitui. Nĩ ĩsese ĩla yatongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaũndĩ ĩsu ya Kitui, Kevin Kinuatĩsya. Mwandĩki wa maũvoo Dennis Mwendwa wa Tova nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu. I, Harrison Mwaluki Mawia, do swear that do swear that I shall always I shall always truly and diligently truly and diligently serve the people and Republic of Kenya serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Clerk of the County Assembly. Office of the Clerk of the County Assembly. Nĩ spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Kevin Kinengo Katĩsya, kathenya kala ĩtongoesye ĩseso ya kũĩthw'a kĩthitũ kwa kalanĩ mweũ wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Harrison Mwaluki Mawia, na ũla eĩ MCA wa ward ya Mĩgwani, vala ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ kalanĩ ũsu mweũ wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Harrison Mwaluki wathana kũthũkũma e mũamba athũkũmi ma mbunge no kana kũtonyethya ambunge ma mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Nĩnamina kũĩthw'a kĩthitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnambĩĩa wĩa. Kĩla ngwenda ũtavya andũ ma kaũntĩ ya Kitui na County Assembly ya Kitui, ũno ti ovisi wakwa na ti ovisi personal wa mũndũ, nĩ ovisi wa ene nthĩ. Kĩla ngwenda kũmatha, nũndũ vaano wĩa wakwa nĩ kũthũkũma vamwe na spika wa mbunge tawe chairman wa board ĩla ĩthĩawa ĩũngamĩe maũndũ ma mbunge. Wĩa wakwa nĩ kũsupport staffs sya mbunge kũhakikisha kana syĩna capacity ya kũsupport honorable members, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnathũkũma wĩa woo nesa na kũsyaĩĩsya mbesa sya silikalĩ ithĩwe nĩsyatũmĩka nesa. Na nĩngũmwatha kana nĩngũthũkũma wĩa ũsu tũkwatanĩe na aheshimiwa onthe, speaker na members monthe ma staff. Kĩmĩao, spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui nĩwatangaasa yanya ya MCA wa ward ya Mĩgwani kwĩtha yĩ ĩthei, vala waandĩkĩa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC nthĩnĩ wa mĩthenya 90 mavike na ũtwaĩsya ũnyuvani mũnini nthĩnĩ wa ward ĩsu ya Mĩgwani na ũsakũa MCA ũngĩ. Harrison ane MCA wa Mĩgwani, ĩne lasima ambe kũresign ta MCA wa Mĩgwani kana tũmũkĩthe kĩthitũ. Kwoou Harrison nũnaandĩkie valũa ya kũresign, na kĩmĩao ya katiba ka Kenya, MCA nũtiaa kĩvĩla aandĩka valũa ya kũresign kana ya kwasya nĩwathũmũĩa wĩa. Na mheshimiwa nũnaandĩkie valũa ĩsu kwĩoo wĩoo, na suo nĩnaandĩkĩe IEBC ngũ declare vacancy kana ngwasya na ũthei katika kĩvĩla kya MCA wa Mĩgwani. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsye, ĩndĩ kumana na livoti ĩsu nĩ kana ĩndĩ mwene nthĩ wa woti ĩsu ya Mĩgwani yu nũkũendeea na kwĩvanga kũmanya ĩndĩ ũla ũnĩũsakũa ta MCA wake wa woti ĩsu isionĩ isu sya Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kuma myei kana nthĩnĩ wa ĩlungu yĩu ya myei 3, mĩthenya 90 yũkĩte. Nĩ saa 1 ndatĩka 15 mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩendee na ũkũsalukĩlya itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tũminũkĩlye maũvoo maitũ kũya kaũntĩnĩ ya Meru, vala atumĩa ma ngwatanĩo ya Mau Mau kuma kaũntĩnĩ ya Meru na Tharaka Nithi nĩmeyumĩlilye na kwenda silikalĩ kũĩkĩĩthya ilovia sya Mau Mau ila methĩĩtwe mataĩte kwa ĩvinda ĩasa nĩmaĩvwa. Atumĩa asu kwĩsĩla kwĩ ovisa mũnene wa ikundi ya Mau Mau Veteran Riders Association, Emma Cherotich, nĩmendeka mevathane na andũ ala meũweta kana nĩmethĩĩtwe maimatetheesya kwĩkwatya ilovia isu kwĩsĩla kwĩ nzĩa kĩvathũkany'o ta kũtwawa kana kũtwawa nthĩnĩ wa voma ya mũsumbĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ kenda kũnewa ilovia isu. Mayendeka mesũvĩanĩe na andũ ma mũthemba ta ũsu maikese kũmavena ilovia syoo. Mwandĩki wa maũvoo Stanley Mutua ena livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Nĩwaweta kana atumĩa aa ma Mau Mau nĩmaĩlĩte kwĩvathana na andũ ala ĩvinda kwa ĩvinda methĩĩtwe mayĩyumĩlya na kũweta kana nĩmekũtethya kwĩkwatĩa ilovia ii, na ila kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe meteelete. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩkũtethya kũmina syĩko sya kũvenwa ilovia syoo. Sababu ambayo imetufanya tuwaite hapa ni kwa sababu ya maneno ambayo inaendelea. Wanalaghaiwa, wanatapeliwa kwa njia mbalimbali. Siku ya leo tumekuja hapa kusema ya kwamba all activities zenye inafanyika Meru ya Mau Mau ambao all the leaders ya hizo maorganization wamedissolve, na tumewapatia wiki moja ili waende wapate wale leaders ambao tutafanya kazi na wao ili tuweze kuenda kuwatambulisha kwa ofisi za County Commissioner, DCCs, ACCs and so that tuzuie hiyo maneno ambayo inaendelea ya kutapeli watu. Kuna watu wanaambiwa ya kwamba wanafaa kutoa pesa ili wapelekwe State House na wanaletwa wanawachwa Nairobi. Hiyo picha ndiyo hatutaki, kwa sababu hawa watu wako na heshima zao. Tuko in collaboration na various serikali, kwa mfano Ministry of Culture, Kenya National Archives na National Administration, Ministry of Interior. So hiyo yote tunafuata hiyo utaratibu na tungependa kufanya mambo ambayo inaumiza wananchi. Nĩ kavindanĩ kau vala nake director wa ngwatanĩo ĩĩ James Njuguna wenda serikali ĩkĩĩthye atumĩa nĩmakwata kĩoo kwa kũvathĩwa ilovia ii aiweta kana nĩsyĩkũtethya vanene kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Hii National Administration Policy itasaidia mpaka wana wa Mau Mau ili watambulikane kule mashinani, wazee ambaye walipigania uhuru na watu wa mama, itatusaidia sana kuwachukua data yao. Sisi wote tunataka tuwasiliane na viongozi hawa ili tujue ya kwamba Mau Mau 46 imepata haki yao. Watu wamesumbuliwa sana na hatutaki hiyo. President ameweka sahihi, na hizo pesa tunajua ya kwamba zitakuja kwa njia ya East African Development Bank. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stan. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya kwa livoti ĩsu ya mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Meru Stanley Mutua, nĩvo nĩkengithya itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 1 wa wĩoo ũla watilĩka ndatĩka 18 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩũsalukĩle kwa nzĩa ya ũkuvĩ syaũngama saa 2 sya wĩoo, saa 3 nĩsyokethya na ĩitho kwa nzĩa ya ũliku. Nyie nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo.